Merhaba. 5 yıldır hiç temizliği yapılmamış bir iMac görüyorsunuz. Görüldüğü üzere aşırı derecede tozlanmış, yüksek oranda termal macunu kurumuş durumdadır. Cihazımızı şimdi hem temizleyeceğiz hem de normal diskini çıkartıp SSD disk ile değiştirip RAM'lerini de yükseltip upgrade ederek müşterimize teslim edeceğiz. Evet, görüldüğü üzere termal macunları kurumuş durumda. Şimdi bunları da yenileyerek cihazımı toparlamaya başlayacağız. Cihazın tüm bakımlarını tamamladık. Gördüğünüz gibi fan tertemiz oldu. Bununla beraber termal macununu değiştirdik. Yine ilave olarak Samsung Evo serisi SSD taktık. Ve müşterimizin kendi getirmiş olduğu 8+8 GB RAM'lerini cihaza monte ettik. Şimdi son kısım tabii ki orijinal bantlarıyla son kısım olan ekranı da kapatıp test edeceğiz.